pek hna. I an ruak cung te ah bia kan kamh tawnmi hna cu nan kal siaherh hlah u, nannih cu nan rian nan i lim cang. A tangmi a nungmi hna nih hin nan lo hmavan chuak lak in kan rak ṭuan lai tiah bia kan kamh tawn hna. I cu bantukin tuzing zong ah hin nunnak a pe ciami kan ralkap hna an dihlak te kal siaherh lo tein kan kal kan liam tak ko u law nannih cu nan rian nan i lim cang. A tangmi nih nan lo hmaban chuak lak ṭuan khawh kan i zuam lai ti kha ka hmun tein upatnak he chim ka duhmi a si. I cu bantukin a kan dirkamhtu mizapi vialte upatnak sang bik kan pek fawn hna. I nanmah dirkamhnak lo cun zeihmanh kan tuah khawhmi a um lo ti zong kha nan hngalh cio bantukin pehzulh tein kan dirkamh ko u law ti kha chimta ka duhmi si. Tuzing ah hin bia tampi chim kha ka tim lo. Cunin a dikthliarpi in zeizong vialte kha hika hmun hin chim awk zong kha an ṭhat lem lo caah kannih CDF Hakha i kan khuaruah le kan lungput zei hi dah kan tuah i zei hi dah kan duhmi a si ti khi a tawifiannak te khin vun chim ta khi ka duhmi a si. Nan ruah a cio ko le a phunphun khan sihmanhsehlaw kanmah i kan ruahmi te kha ka hin a tawifiannak te van chim ta ka duhmi si. Tutan kan tuahmi hi Mission David tiah a min kan bunh i a ruang cu David cu a ram le miphun dawtnak bakin aa thawh i Pathian bochannak he Goliath a kal hnawh tikah Pathian nih a umpi i cucaah Goliath kha a tei. I cu bantuk cun kannih zong ram le miphun dawtnak te he Pathian bochan bu tein kan ral a simi mi vialte nih kan ruah i kan tuak tikah Goliath tlukin a ṭhawng i kannih hi David bantuk i a derthawm ah an kan ruah lio ah hin kan kal hnawh lai i Pathian nih kan umpi lai, teinak kan pek lai ti kha i kan zumhmi a si. Cucaah cun Mission David tiah kan ti. I hihi phundang in kan chim a si ah khan cun Rungtlang hi kan lak ko a si ah khan cun Hakha khuachung siseh, Thantlang lam lei ummi ral siseh, an hram a cat lai, an dih colh lai ti kha kan ruahmi a si. Khi Thantlang lam lei in Hakha khuachung in i thok i Rungtlang kan va phak te tikah khin caan saupi a rau lai, mi tampi kan nunnak a liam ṭhiam lai, kan i khawngdeng lai, mizapi zong harnak tampi an tuar lai. Cucaah cun kan thahrim ah kan hramthoknak ah hin ral thahram bak hi nam ko usih law, chat ko usih law, kan ti khawh ve si le a dih colh lai. Kan ti khawh lo a si le lamdang kan kalpi ṭhan lai tiah kan ruah i hi kum hnih chung kan rak i ruah ciami si, kan rak i timhmi i khualipi Hakha laknak ding caah tiah kan rak timi kha si i 2024 lio khan rung operation kan ti i khualipi Hakha laknak kha kan rak i tim cang. I kan kalpimi biuha cu Chinland Council lei he kan kalṭi lai. Chinram i ral vialte kan thianh ta hmasa lai kan ti. Mah lio ah khan cun nan theih bantukin Mindat Kanpalet Matupi in cucun in Tonzang Cikha Tidim in Falam in ti Webulah lei in a dihlak ngawt te kha mio ah khan khuapi pawl ah khan ral an um rih. Cucaah Hakha direct luh cu si kho deuh lo kan ti kan kal i sinatein nan theih cio bantukin Matupi in Tilim phone kan van i tap tikah Hakha kan phan kho ti lo. Cucaah 2025 cu a min hrimhrim in khualipi Hakha laknak ti si cang seh kan ti kan van remh i khualipi Hakha laknak kan ti. Hmun dang ah hin raltu tuk ti loin Hakha laknak ca lawnglawng ah hin kan nih CDF Hakha cu biapi in kan tu lai kan ti. Kan hawile pawl zong hi kan chimh hna. Atu i Chinland Council lei te MOD a um ṭimi vialte zong kha ṭha tein kan chimh lengmang hna. Mah te kha. Si i 2025 zong cu nan theih bantukin kan duh ning khan thil kha tuan ah tlam a tling kho deuh lo. Mizapi i dirkamhnak kha a chambau deuh tikah i cucaah cun tuan ah kan ti kho lo i atu hi kan van thok khi si. Kan van thok i kan thoknak kha zeitindah kan thok lai ti kha i biapi in kan ceih tikah kha ti khan Mission David tiin kan thawknak a si ti zong kha hika hmun te hin van chim ta ka duh i mah cu cun in zeitindah khi kan luhning le kan tuahning a si hnga ti pawl kha biatak tein kan i ceih. Hika hin ralbawi vialte zong kan i ceih. Cunin a hran hi keimah nih hin ka tuah tawn i a final tu kha cu ralbawi dihlak i ceihnak khan kan tuah tawn i mah ahcun kanmah CDF Hakha lawng hin thok phot ko usih law hika luhhnawh hi cu